Eccu, à st'ora quì hè l'ora di ghjucà. Hè l'ora d'amparà. È semu marculi. Allora, hè l'ora di i nostri zitelloni sapientoni. Allez, ghjuchemu. Salute à tutti, à ringrazià vi d'esse cù noi nant'à Via Stella, felici di ritruvà vi cum'è tutte e sere. Ghjuchemu à i Sapientoni Zitelloni, cum'è tutti i marcuri, sinu à u mese di ghjugnu. Si sò qualificati pà sti quarti di finale di sta sera. Pudeti salutà u cullegiu di Moltifau, i Cervi Multifinchi, salute! Teo, duie parolle. Allora, salute à tutti, simu i Cervi Multifinchi, a squadra di u cullegiu di Moltifau, simu cuntenti di participà à st'emissione. È altru, seti in quartu di finale, oh, vi seti qualificati. Stasera, ùn mi vogliu micca mette a pressione, ma ci hè una piazza in mezu finale stasera, eh? È eti da scuntrà un'altra squadra qualificata, quella di u cullegiu di u Fiumorbu. Salutemu à Dominique, Paul-Jean è Andria. Salute. Simu u cullegiu di u Fiumorbu è simu in a terza bislingua. Sempre. È simu cuntenti d'esse quì. Seti qualificati di novu, eh? Iè. L'avete in capu, eh, chì ci hè una piazza di mezu finale, eh? Iè. Riprisentate u vostru cullegiu è à a fine di u mese di ghjugnu, pà a finale, ci hè una squadra chì hà da parte in Italia, in viaghju, eh? Quantunque, è po quantunque tutte e sere pudete rapurtà appena di soldi pà u vostru cullegiu. T'aghju a me prufessora eiu dinò. A me sapientona, a me. Patrizia Gattaceca, salute. Bonasera, salute. Ah, i cunniscimu, postu chì sò digià ghjunti à ghjucà, ma eiu vulia pone una dumanda. Perchè i Cervi Multifinchi? Perchè in Moltifau c'era assai cervi. C'eranu i cervi in Moltifau, avà ùn ci n'hè più. Iè, c'era. Ah, ci sò, l'anu reintrodotti. Iè. I cervi sardi. Iè. È po ci site voi. Iè. Ci sò i cervi è i cervelli, dunque, i cervioni. Nò, ma hè bè di sapella chì tandu c'eranu assai cervi in Corsica. Allora, cunniscite u ghjocu, dunque cuminciemu à ghjucà incù a raffica, allez. Bon, a sapete, a raffica, ci vole à risponde u più prestu pussibule à uni pochi di dumande. E mani nantu à u funzu, cunniscite stu bellu funzu rossu. Pichjate, rispundite, rispundite bè, cusì pigliate 20 punti. Allez, ascultate a prima dumanda. In chì seria di televisiò si trovanu e famiglie Lannister o Stark? Game of Thrones. Tocca à voi di risponde. Game of Thrones. Ah, Game of Thrones. Risposta bona. Risposta bona. Infatti pensu ch'elli anu esitatu appena, perchè chì hè una seria abbastanza viulenta, dimula cum'ella hè, è dunque ùn sò micca sì à a so età guardanu sta seria quì, a vidiate? Iè. Iè, bè, avete ragiò, hè troppu, eh. Eiu sò fan di GOT, dunque hè una seria induve ci hè uni pochi d'imbrogli trà di famiglie, per ghjustu appuntu, riesce à cunquistà stu tronu di ferru, chì darà u putere nant'à u mondu. D'accordu. È ùn sapemu ancu quale hà da esse, aspettemu a seguita. Ah. Appena cum'è Dallas, ma incù i custumi, chì? Nò, ma hè megliu, bè, Game of Thrones hè bè. Un'altra dumanda. Cumu si chjama sta ghjustra di puesie trà dui parsoni annantu à un tema sceltu? Un tema sceltu. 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 Tocca à voi. Vas-y. A ghjustra puetica, dunque. Chjama è rispondi. Eccu. Risposta bona. Una ghjustra puetica assai anziana, è chì rivene avà, a ghjuventù, è bè, s'hà pigliatu stu modu di cantà è porta stu chjama è rispondi propiu di manera strasurdinaria, ancu nant'à u net facenu u chjama è rispondi oghje. Un'altra dumanda di sta raffica. Fù u primu omu à marchjà annantu à a Luna. Parlemu di Fiumorbu. Neil Armstrong. Neil Armstrong. Micca l'astru, eh. Enfin, dui astri, eh. L'hà detta. Neil Armstrong, risposta bona. Ah. 21 di lugliu 1969, è ùn ne reda ancu nati, ma a sanu quantunque, dunque un passu, un picculu passu nant'à a luna hè un grande passu per l'umanità. È ùn avete ancu quill'altri, Louis Armstrong è Lance Armstrong. Semu pronti? Sì. Ssa razza di ghjacaru hè tipica di a Corsica. Parlemu di... U cursinu. Dumenica a sà. Risposta bona. Avete vistu s'elli anu capitu ghjacaru, eh? Eccu, u cursinu hè un cane chì hè apparitu, mi pare, à u 16esimu seculu è chì ghjuvava à tempu à i pastori, ma dinù à i cacciadori, ancu oghje, a razza, dunque, u cane corsu hè particularmente bonu à tempu per l'animali, per i porci è per i pastori in generale, è po per andà à caccia. I cursini sò famosi. L'ultima dumanda di ssa raffica. Circhemu ssu museu pariginu, duve si pò vede a Gioconda. Era u palazzu di i rè di Francia, parlemu di... Louvre. Le Louvre, risposta bona. Era ora. Si sente appena. U Louvre, iè, chì era induve stavanu i rè, nanzu d'andà in Versailles. Eccu. 40 punti pà Moltifau è in testa per avà Fiumorbu incù 60 punti. Cuntinuemu è ghjuchemu à Varia Via. Bon, à Varia Via, sapete, pigliate u tempu di riflette. Vi facciu una dumanda è po Patrizia vi face trè pruposte, ascultate a dumanda è po dopu Patrizia vi face trè pruposte è rispundite bè. Cusì pigliate 20 punti. Cusì noi vi cacciemu i 20 punti è i rigalemu à l'altra squadra. Prima dumanda chì cuncerna u cullegiu di Moltifau, tocca à voi di risponde. In chì duminiu Rossu Minutu era un maestru trà... Allora, era un maestru per u cantu, per l'umurisimu o per a pulitica, Grossu Minutu? Umurisimu. Umurisimu. Le king de l'humour, era ellu, Grossu Minutu, risposta bona. Si chjamava Petru Ghjuvanni Vigoni è dunque era alisgianincu è hè natu in u 1715 è si dice chì Grossu Minutu era, dunque, u ridiculu di Pasquale Paoli. Eccu, facia sempre une poche di magagne è facia ride à tutti. È ora si dà un premiu Grossu Minutu. Ùn l'avete micca avutu u premiu Grossu Minutu? L'aghju avutu, di sicuru. À l'umurisimu. L'aghju avutu è po tant'altri l'anu avutu. Tutti l'anni ci hè st'associu Grossu Minutu chì s'hè custituitu è in Alisgiani si rimette u premiu di l'umurisimu è dopu a sera ci hè un bellu spettaculu. Si facenu dui risi è po dopu, bella serata. Si campanu, ma ghjè bè. Fiumorbu, tocca à noi. Qualessa di ste trè opere ùn hè micca stata scritta da Molière? Trà... Allora, Le Cid, L'Avare o Les Fourberies de Scapin. Le Cid, parce que le Cid, c'était Corneille. Ça paraît quand même. C'est le Cid. Perchè quale hè chì hà scrittu Le Cid? C'est Corneille, non? C'est Corneille. Perchè anu cuminciatu fendu u musu. Molière. È po dopu rispundite, è rispundite bè, risposta bona. Quali sò i persunagi principali di Le Cid? Quale ci hè cum'è persunagiu principale? Ella si chjama? Chì storia d'amore conta? Trà Rodrigue è Chimène. Oui, Chimène. Rileghjite u Cid, eh? Chimène, micca scimiona, eh? Ùn da vede, ùn da vede, eh? Bon, quantunque avete presu 20 punti. À noi, Moltifau. Chì cità spagnola hè a capicità di a paella? Trà... Trà Barcellona, Madrid o Valencia? Valencia. La capitale de la paella, c'est... Valencia. Risposta bona. Risposta bona. È cum'è a paella hè bona. Cumu a sapete? Site andati à manghjalla quallà? Scusami. Site andati à manghjà a paella? Nò, nò. È cumu a sai? Perchè... Barcellona sò catalani. È Madrid. Madrid hè a capitale. È Valencia. Eh? Iè. À bailà. À bailà, c'est ça. Bon, eh bè, ci n'hè tante declinazioni di paella, tante sosule, è si ne techjanu, voilà. Eccu, bon appétit. L'ultima dumanda di sta varia via, cumplettate stu pruverbiu. Ferraghju, ferraghju. Ferraghju, ferraghjettu. Ferraghjettu. Ferraghju, ferraghjettu. Allora, cortu è maladettu, ùn dormi sottu à l'alivetu, o sempre cù neve è freddu. Cortu è maladettu. Cortu è maladettu. Risposta bona. È ghjè vera, bon, ghjè logica, è po dinù quì a rima era cun maladettu è micca alivetu o freddu. Bon, vi rammentu chì ci hè una piazza di mezu finale, eh? Avete 80 punti, ma sò sempre in testa cù 100 punti. Solamente 20 punti, eh? Bravi, bella partita. Allez, ghjuchemu à a trappula. Attenti à e trappule per sta sera, mi si pare chì avete preparatu belli pozzi sta sera, micca trappule, mi si pare, pà ottene sta piazza in mezu finale. Allora, s'elli rispondenu bè, piglianu 40 punti quantunque, è sò in testa. S'elli ùn cunnoscenu micca a risposta, pigliate 20 punti. Bè, ci vole à sapella quista quì. Ci vole à esse da Moltifau, nò? Allora, chì minerale era sfruttatu in Moltifau finu à u 1914? Quel minerai on exploitait à Moltifau jusqu'en 1914 ? C'est pas le schiste, Ci vole à sapella quista quì. Le calcaire. Non, le calcaire, non. Hein ? Exploité jusqu'en 1914. Je sais pas. Non, dis-toi. Pedragulu. Pedragulu. Chì mi dite? Pedragulu. Petra, petra, nò. U ramu, vi parla u ramu. Le cuivre. Le cuivre. Hè chjamata a mina Saint-Augustin. Iè. Sapete duie o trè cose nant'à... Nò. Nò. Chì era stata sfruttata da i Genovesi, mi si pare, eh? Sinu à u 19esimu seculu, è po dopu anu sarratu in u 1914. Bon, avete presu 20 punti, quantunque, eh? Avemu amparatu qualcosa, ma ci vole à sapella quista quì, eh? Le cuivre exploité à Moltifau. Pas de regret, hein, là-dessus, c'était un peu compliqué. Tocca à noi. Voilà, la réponse du berger à la bergère. Trà u 1932 è u 1936, cumu si chjama l'impresa di sfruttera di a furesta in Prunelli di Fiumorbu? Voilà. Entre 1932 et 1936, quelle entreprise exploite les forêts du Prunelli di Fiumorbu ? C'est quoi ? La région, peut-être. Eiu a socu perchè ch'aghju vistu un documentariu ùn ci hè tantu, eh. Nò. Hè cusì chì l'aghju amparatu, eh. C'est quoi ? Peut-être la région. Attends, c'est la région, un truc comme ça. Sur le continent, après. È si parlava di st'omu chì avia creatu st'intrapresa quì. Sûr. Allora. Vas-y. La région, alors. Nò, nò, dicu un'intrapresa. Un'impresa, la Fortef, la Forêt, Terre et Forces du Fiumorbu. Anu travagliatu 800 parsone quantunque, eh. È micca a regione? Nò. Nò? Fortef. Bon, allora. 100 punti. 120 punti. Sempre 20 punti di... Bon. Emu da ghjucà à u sciappacapu. U sciappacapu, quattru indizii pà ritruvà una persunalità. Allora, u primu indiziu, t'avete un'idea, pichjate nantu à u funzu, rispundite bè, cusì pigliate 60 punti è po dopu vi daremu altri indizii, ma cacciaremu 10 punti, eh. Allora, pà ritruvà sta persunalità, u primu indiziu di Patrizia. Aghju dui maschi è vi possu dì chì i zitelli i tengu assai caru. Quandu mi voltu per elli hè bon segnu. Alors donc, t'as capitu, hein ? J'ai deux fils, j'adore les enfants. D'ailleurs, quand je me retourne, c'est plutôt bon signe pour eux. Le Père Noël. Le Père Noël, parchì micca? Ah, ghjera un'idea, ghjera un'idea. Nò, ùn hè micca Babbucciu Natale. Nò. Ah, ùn ridite micca, hè logicu, eh? Eiu dicu, bè, ma ùn hè micca ellu chì no circhemu stasera. Di tutta manera ùn perdenu nunda. Nò. Allora, pà 50 punti, eh? Attenti avà, sò natu in Marseglia in u 1969. Ma aghju a Corsica in core. A me famiglia a tengu cara è soprattuttu a me mamma corsica. Chì mi dite? Patrick, non. Vous pouvez répéter ? Nò. Vous pouvez répéter la question ? Nò. Allora, a vostra pruposta? Ùn perdite nunda, prupunite puru, eh. Quantunque. Si sà mai. Vas-y, tente. Patrick Fiori. Mi dite Patrick Fiori. Parchì? Parchì hè natu in Marseglia. È hà cantatu Mamma Corsa. Hà cantatu? A Mamma Corsa. Ghjè ellu, risposta bona. Eh bè, Patrick Fiori. Eccu, allora, Patrick Fiori, natu in Marseglia, d'origine corsa, è l'indiziu chì venia era, bè, hè strana a vita, eiu l'Aiaccinu aghju cunnisciutu un successu per via di Victor Hugo. Perchè per via di Victor Hugo? Perchè ch'hà ghjucatu u rollu di Phœbus ind'è Notre-Dame de Paris, eh? È dunque hè quì ch'ellu s'hè fattu cunnosce, hà cantatu dinù per l'Eurovision, nanzu, capunanzu. È si sà chì Patrick Fiori, bè, hà un attaccamentu particulare per a Corsica, postu chì pocu fà hà realizatu è hà avutu l'idea di riunisce nant'à stu discu chì vo cunniscite, chì si chjama Mezu, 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 di riunisce dunque cantarini di u cuntinente francese è cantarini corsi. Dunque ci si ritrovanu uni pochi di cantarini famosi corsi, è sò duetti ogni volta. Hè una bella realizazione, vinduta ùn sò quante millaie d'esemplari, discu d'oru. È ancu di più, mi pare. È quandu ellu si volta pà i zitelli, hè bon segnu, perchè si volta, perchè avà face The Voice Kids. Eccu. Allora, quantunque, 120 punti, avete ghjucatu propiu bè, ci vole à dilla, ma in meze finale emu da ritruvà u cullegiu di Fiumorbu incù 160 punti. V'avvicineti, pocu à pocu v'avvicineti, ma hè ancu longa a strada, avemu da ritruvà dunque in mezu finale, allez, rigali. Cù Vito, i nostri zitelloni sapientoni facenu vince 250 euro à u so cullegiu. A classa finalista si n'anderà in Italia cù a cumpagnia Corsica Ferries. L'altri s'anu da pudè fà un bellu spuntinu tutti inseme cù i prudutti nustrali di Corsica Gastronomia. A vi dicu, francamente, hè statu un bellu quartu di finale, micca rigretti, eh. Francamente, francamente, eh. Bon, voi eti da vultà in Aiacciu, forse, pà stu mezu di finale. Pudeti sciaccamanà e duie squadre. Francamente. S'è mi l'accunsentit, eh. Anu ghjucatu, è po, allora, sti giovani, tutti, tutte e squadre chì sò ghjunte sinu à avà, anu ghjucatu propiu, si vede ch'elli anu assai cunniscenze, chì i so prufessori sò boni, è ch'elli amparanu, è chì facenu onore à tempu à i so cullegi, à i so paesi, à e so cità, à a so lingua è à a so cultura, perchè ùn cunnoscenu solu a cultura corsa, cunnoscenu tuttu, cunnoscenu a cultura internaziunale, si vede, eh. Dunque, bravi zitelli, è cuntinuate cusì, site furtunati d'avè omancu duie lingue. Hè detta, hè detta. Allez, ci ritruvaremu marcuri chì vene, pà a seguita di sta ghjustra trà i cullegi isulani. Và, pudeti sciaccamanà torna e nostre squadre, a me sapientona à mè, ben intesu, Patrizia. Ci ritruvaremu da quì à pocu, allez, da quì à una stundetta l'infurmazione nant'à Via Stella. Ciao, à prestu. Venite là, venite là, venite là, venite là.